Hruaitu, hruaitu kan von ti ih, hitawkah kan von zoh cih ding ih, a hmaisabik tam ka sim lo ding maw, mino pawl kha zozo khal siseh, sim ṭho ih siapa hi cu pulpit a kai tintin mi ti ringring in ti ciang lo. Keimah rori ti fefe in zoh ah ka duhmi si. Cun kan kut ah thil thammi kan nei lo pei. Kan ka kan thianghlimter pei uh, ziang hmuahhmuah Bawipa lam zoh in, tusun ah ziangha ka ei thei ve ding timi ruahsannak tumpi thawn, zarh khat sungah ni sarih sung ih Bawipa ih ṭhatnak pakhatte thawn na tlun ngah lo asile mi vansia na si ding, mi vansia ka si pang ding. Cuih vansia lakah tel lo dingin na thinlung sangka rak ong aw, thinlung sangka kan ong pei uh, sau lo ding. Ke. Hruaitu hlawhtling pawl ih nunnak, hruaitu pawl hi ziangvek tete thinlung an nei, ziangvekin an ralṭha, mizan lamah tla kan ngai, ralṭha zetzet an si. Pathian fate, Pathian rawngbawltu hi mi ralṭha zetzet an si. Cuih rualrual in hruaimi pawl khal in hruaitu thu an ngai. Thuawi nun khal nei ṭul, thuthlun nun khal nei a ṭul ve. A cu lo ih, hruaitu pa in cutin, cutin ti seh, cutin ti seh, ti vek lawnglawng in kha ziangtek hmanh a ṭhanso a theih lo. Khakha kan fiang hmaisa a ṭul. Khakha cu Burma thluak si, Kawl thluak pawl ka ti men kei kha vek kha cu ti. Thil tuah Kawl pawl an fim tuk, an thluak ṭha tuk. Hna hi duh tawk in mi an ṭuanter, ṭuanmi pa hi cak seh, ṭuan tam seh ti a duh, asinain amah a ṭuanpimi kha ziangtik hmanh a ṭha te a support thei lo. A ṭuanmi pa cu a cau deuhdeuh ṭul si, ti uh law, khavek si, Kawl thluak. Asinain vanlam pa thluak cu khavek a si lo, a ling a let. A hrilmi pawl cu a hran tein a ret ih, a hran tein a ret ih, a thluasuah so khaw. Bawipa in thluasuahnak a pek cu Rom sungah fiang zetin a ngan kha. Cuih thluasuahmi pawl cun ziangmi thinlung put in thu an feh ih an lung a rual. Ziangha an zoh, an target kha ziang a si ti an theih. Ke a thupi khami te kha. Tum lawng na nei ih tuahsuak ti na neih lo le, in thei lem lo tu in in rak rinsan sual ding. In thei ringringtu cun in hmuh, zianghman an ṭong lo ding nain zianghman in siar dah lo ding. Thu ṭha ṭha kan rel ding nain kan thu vek a feh dah lo ding. Ziang ruangah zohṭhim ding um lo pi, cawn dingmi um si lo, sim lawng a thiam ih a nunnak um lo kha, kha, kha a ṭha si lo. Cuih ruangah tuihsun ah hruaitu pawl ziangtin si an hlawhtling thei, leader timi hi ziang a si timi kha kan run zoh tlang pei. A pakhatnak ah kan zoh ding Abraham nunnak tawiten. Genesis sungah fiang zetin a run ngan ih, 12 pakhatnak ihsin na zoh asile fiang puppo tampi siar vivo awla Bawipa in Abraham a kawh dan le a hniksak dan le a zumnak ziang si ti pi pawl kha fiang tukin a rung lang. Abraham cu a zumnak a hlanah cun Joshua bung 24 cang 2 lam kan von zoh asile Abraham cu cumi pawl cu milem biak an rak si dah a ti. An si a ti. Asinain Bawipa kawhnak aw a theih tikah Bawipa in Kanaan ram a theih lonak ram ah a feh, hruai a fehpi. Abraham Bawipa in a kawh tikah khuitawk hmun le ram ka feh ding timi hi a thei lo lawlaw si. Kha. Khuiah ka feh ding, vorhlam maw, kehlam maw, ziang ka tuah ding ti hman cu Abraham, Abraham, Bawipa in a kawh ve tein Bawipa thu awi in ke a kar mai. A va thupi ve kha kha. Cuih ruangah Hebru 11 lam khal kan zoh asile ziang kan hmu thei, a zumnak ruangah zumnak ih pacang ṭha ti a hlawh kha. Kha. Semtirnak ta rori kha Hebru rung lang sal cu ti. Hebru 11 cang 8nak ah Abraham cu zumnak ruangah pacang tuihsun ni tiang a langnak a si. A dangdang ah tla run ngan. A va ṭha ve. Cuih ruangah Bawipa hi hruaitu, Abraham hi hmaisa bik ih hruaitu, leader a si. Leader a si tikah a nupi a fehpi, a suakpi tikah mi tampi Bawipa in a pe vivo, a pe vivo. Kanaan ram ah a fehpi, Kanaan lam a hruai tikah dang Israel mi pawl tampi a pe vivo. A zumnak ruangah zumnak ih pacang ṭha, zumnak ih pacang ti kan hmu thei. Ziangah a si ti le cu Abraham cu milem biak hmaisa kan rel zo ruangah, a zumnak ruangah zumnak ih pa a si. pa sinak khal, zumnak ih pa sinak khal a co thei. Hruaitu cun kha ziang a si ti le cu, hruaitu cun zumnak in kekar ngam ding kan si. Kha hruaitu cu hruaimi hnakin ralṭha ding, tatṭih khe ding, kekar ngam ding kan sinak hi a rung lang. Khuitawk ah kan feh ding a um lomi in CC in planning a suai, cui planning um lomi ah kha ralṭha zetin a feh thei ṭul. Cui lawngah hruaitu ṭha, hruaitu hlawhtling ti kha a suak thei. Hruaitu ih pah dingmi hi thil olte a si lo. Cui ruangah ho khaw hruaitu timi hi deacon, upa, hruaitu kawhhran khalah siseh, pastor khalin siseh, thil ol a si lo kha. Kuatkhat Timote bung 3 sungah fiang tukin a run ngan thluh kha ti. Cui ruangah tuisun ni tiang Abraham nunnak kan zoh a si le cu amai thu rel ciamco ding a si lo, a zumnak te lak a si ruangah Abraham in khuitawk hmun le ram feh ding a nei lo. Na pa innpi tansan aw, hi khua le ram hi tansan aw, na suahsenpi u le nau hi tansan aw, feh aw tinak ah a feh mai. Cu ruangah zumnak ih pacang ṭha ti Bible ih a rung langnak si. Khe, na innsang ah, ka innsang ah, na nupi hnak ih zumnak niam ṭha kan rak si betbet le cun maw? Na zuam a ṭul, ka zuam a ṭul ho khaw. Cui na zuam theinak te Bible in lo hrilhfiah ding, Bible siar awla na fiang ding ih na ral a ṭha ding. Bawipa rinsan in na ral a ṭha ding ih na nupi, na fale pawl in an lo rinsan ding. Khe, pakhatnak. A pahnihnak ah Moses. Mosi. Moses cu thinsau kha an sinak tete maw? Thinsau le tumruhnak neitu a si. A thinsau, a tum a ruh, a tang a dor. Number 12:3 lam ah khal a run ngan ve ti. Cui ruangah Moses nunnak kan zoh khal a si le a thuanthu kan run sim ṭheu khalah khi zoh awla tuukhal dinhmun in si khaw Bawipa in run dirhsuak. A tang a dor, a tum a ruh, a dilmi le a simmi Bawipa ih hmai hmanah voi hnih thum li pa kha a si. Asinain Bawipa in a hrilmi cu a hman hlan lo kha a fehpi ve ṭheu. An ti thei lo khal a si le ti theitirnak ding lamzin a hawlsak ṭheu. Mosi. Cui ruangah hitawkah ziang kan von bel duh ti a si le cu, Jesuh in hruaitu si a duhtu cu hmaisa bik ah sal a ti. Dinhmun pawl hi ziangah ti a si le maw? Amah khal sang bik dinhmun in niam bik in a rung ṭan cu. Cuvek thotho in mi pakhat hruaitu kan si dingah cun tangdornak hi Moses nunnak cin lak ding a um. Tangdornak te kan nei a ṭul. Tangdornak in hi ziangkim hi a pah tlang thei ve a si. Ziangah ti si, tangdornak kan nei lo te sup aw thei lo tinak si mai. Kha. Hlawhtlinnak a ṭulnak dingah cu tangdor a ṭulnak ah kan tangdor ṭul ding ih, thinsau a ṭulnak thinfual zetin kan um a ṭul. Cun tumruh a ṭulnak ah mi an tum nawn lo, kanmah lawng tumruh zetin kan um ve a ṭul. Kan tummi kha, si lo maw? Mi Kawl ṭong von sa, a yi a pio thluh an si hmanah nang le kei cu kan din ṭenṭo ṭul tinak a ko si. Kha, cui ruangah Moses in hlawhtlinnak a co ve theinak si. Tangdornak, thinsaunak, zumtu u le nau pawl, tuisun ah na ṭul tuk, ka ṭul tuk ve mi a si hihi. Si lo maw? Khate pahnih um loin hruaitu sunglawi a cang thei lo. Khe, kan ti hrih ding kha. A pathumnak ah Joshua. Joshua cu ziang a si te cu thazaang a pektu a si. Thazaang mi petu a si ih a ral a ṭha. Mipum siarnak 13 lam, sorry, Joshua bung 1 cang 9 lam kan zoh khal a si le kan hmu thei ih khatawk zawn lam khal ah mi ralṭha a si. Anih hi Joshua hi tatih khe a ralṭha ve. Mi Israel mipi hruainak dingah hin a mipi pawl thazaang pek dan tla thiam, thazaang pek awk khal kha kan thiam a ṭul. Mi kan hruai le mi kan nehnak dingah mi lawnglawng kan dem a si le ziangtik hmanah kan hruaimi pawl kha thazaang an cak thei lo ding ti kha kan thei a ṭul hruaitu pawl in. Kan hruaimi a um ti kan thei hnu hnu cu hruaimi pawl ih thazaang ngah theinak dingah ziangti so ka ti ding ih thazaang an ngah thei ding ih kan cak thei ding. Si lo maw? Cuti a si lo si le, leidan lam ih si cu ziang rawl pawl in ha ka cawm ding ih kan cak thei ding ih ral kan neh thei ding. Thlarau lam dan a si le, Bawipa lungawinak kha ziangti zawng in ha kan hawl ding ih, Bawipa in in bawm thei dan ding hi kan hawl ding ti kha kan mipi pawl kha kan theihthiam ṭul hruaitu cun. Ti Joshua cu thazaang pektu a si. Ke, kan van feh lala hrih ding. A palinak te kan zoh hrih lala ding. Gideon kha, Gideon nunnak, Gideon cu thuawi nun neitu a si a run ti lala. Va ṭha ve, thuawi nun tla hi maw? Thuawi nun, thulun nun kha, cu kha a ṭul tuk. Cumi kha ṭul tukmi a si. Gideon cu thuawi nun neitu a si. Thuṭhentu bung 7 lam na bu zoh khal si le na hmu ding ih, bung 6 cang 14, cang 15, 21, 22, bung 6:30 a tam tuk na run siar tlang vivo ding. Cucun Gideon ih thuawi dan te, Bawipa ih thu a thlun dan, thuthlun timi hi maw, an ṭongmi ka awi lo, ka zum lo tin thlun a theih lo, so khaw. Kha kha kan fiang a ṭul. Bawipa ih a timi le Bawipa ih ṭongkam a simmi Gideon a el lo. Si Bawipa, hun riah a ro mai. Cuih ruangah hruaitu a tling ve theinak si. Bawipa ih ṭongkam ngai pawl hi maw? Bawipa in a cawisang so khaw. Pathian thu a nung aw, nung deuhdeuh aw, Bawipa ih cawisan a si vivo ding. Tangdor aw, Jeim bung 4 cang 10 ti. Tangdor aw, Bawipa ṭihzah aw, a tikcu Bawipa in lo cawisang ding a ti kha. Bawipa ih cawisan duh cu Bawipa ih thuhnuai ih um kha Bawipa ih cawisangmi si. Bawipa dan a thluntu kha Bawipa in a cawisang ih, Bawipa ih thupekmi el lo ih a fehpitu nupa kha Bawipa in a hmang a si. Cuih ruangah mipi hruai theinak dinhmun khal an thlen theinak, an ropitnak a langsal ṭheu kha kha a si. Khe, kan tlan hrih lala ding, atu zawng tete in so khaw maw? A pakhatnak ah ziang a si lala ti le cu David. David khal kha siangpahrang kha direct in a si ve lo. Tuukhal toto si. Bawipa ih mi hmanmi pawl hi nanmah tein Baibal ca nan siar thluh cio ko, nan hmuh dan tete hi zoh awla ti. Ṭawnṭai tete, kawm le kerta vek tete si Bawipa in a hman. Mak tuk. Cuih ruangah Bawipa in hman thei lomi a nei lo ti kha kan fiang zet a ṭul, kan pom rori a ṭul. Ke David cu ziang a si ti le cu, David cu mi zawnruat thiamtu a si a ti kha, zawnruat thiam khal a thupi tuk. Mah cu famkim zet thlang, nung thei cang tawk zet von ti awk ih kiangkap zoh thiam lo, hruaimi zoh thiam lo kan si ahcun hruaitu tling kan si thei dah lo. Hruaitu tling kan si theinak nih zawnruahnak kan nei a ṭul. Kha David siangpahrang cu mi zawnruahnak neitu a si. Cun ziang a si, mi ngaidamnak khal a nei kha si lo maw? Siangpahrang Saul rori hman a ko thoktu a si, zohhnik uhla a thuantu hi ti tampi rel ding um. Ko rerotu, ralthuam an hruhtirtu pa in amah thotho a that tum cu. Saul siangpahrang ih Israel ih a relhnak te, lungpuk ih a relhnak in vun hmuh tla cu hnih hman a suak lam zik te. A mak tuk Israel hi a ro dan hi tlang le tlang hitin a rong um si khaw. Thingkung le pakhat hman hmuh ding um lo. Cuih tawk tlang ihsin kha tidai te rong put fehmi te um ih kha tawk ih lung umnak kalh laipi pali nga lai um ih hi tawk hi David relhnak a si. Saul in a that tum ih lungpuk a relhnak cu hi tawk si in ti cu mak tak si. Bawipa in mi a kilven hi a mak tuk. A lehrul maw? A lehrul miah lo so khaw David in. Saul in that tum rero nain ei that lai hmanah a tibawm tiang hmanah va laksak mai thei cu. David in Saul cu that a duh sehla cu a that thei tuk e. Asinain mi zawn a ruat, mi ngaidam thinlung a nei ruangah amah khal Bawipa in a von ngaidam ve. Nikhat ni a sual tikah Bawipa hmai ih tlamtling lonak a neih zawn ah Bawipa in run ngaidam ve so ko David khal. Ngaidamnak thinlung nei le zawnruahnak Kolosa bung 3 cang 12 lam ih a tel ve mi kha Baibal catlang kha catlang maimai an si lo. Zawnruahnak timi a thupi tuk. Kan lakah farah nauta ṭuan thei lo deuh khal kan um thei, tlasam deuh pawl khal kan um thei. Cumi pawl kha va hmuhsuam ih va nautat ih va ṭongsiat ciamco ding kha Bawipa ih duhmi a si lo kha pawl kha. Kha pawl kan hnak ih harsa le zonzai kan hmuh le kha pawl zawnruahnak te thawn bawm ih va feh ih va bawm kha Bawipa ih duhmi a si. Cucu hruaitu feh dan dik a si. Mi tampi cu mi namneh, mi hmuhsuam hmang tuk khal kan um ṭheu. Lungput ṭha lo nei kha kha Bawipa ih duhmi si lo. Lungput ṭha lo kan nei pang a si le Bawipa hmai kan sir aw pei uh, sangka ong tuk lai Bawipa in. Bawipa ih rat hlanah kan sir aw man ding. Lungput ṭha lo cu Bawipa khal in a duh lo ih, Bawipa khal in ziangtik hmanah a hmang ve lo. A kawh khal le a sawn dah lo. Ziang ruangah? A lungput a ṭhat lo ruangah Bawipa in pek tlak le sawn tlak in a hmu ve lo. Kha kha thung si. Cuih ruangah David cawisan le hruaitu, Israel hruaitu pi hmun sang a ci theinak cu zawnruahnak a nei ih, zaangfahnak a nei ih, ngaihdamnak a nei kha. Kannih cu tifukfo in hi kan thin a hen a si le mi tifukfo hi kan hmang ih, lehrul lo ih ti vek kan duh. Baibal ah le pahnih in run lang ti aw. Thufim ah a lang ih Rom sungah a lang. Ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah uh, ṭhatnak in neh tum sawn uh, ti a si. Cu Baibal kha kan pai ding. Cu kan paimi kan hman a ṭul. A rak ra ṭum pian, kan pian thlang dingmi kan sam ve thlang ding, ṭup kan ti thei le cu neh kan si mai. Mah le mah control awknak kan nei thei a si le cu kan neh si. In nehtu kha neh a bang nain minung mithmuh ah, asinain nazi paing rei lo ah amah te a vung feh kha sir aw hngal cih ding. A tuartu nupa, a sungtu nupa te sawn kha a ti lo ruangah a cuih zawn ci a thin na tuk nain a thinlung ah thinlung nomnak a run pan mai ding. Ziang ruangah? Ṭhat lonak kha ṭhat lonak in a lehrul lo ih, ṭhatnak in, tangdornak in, zawnruahnak in a run neh ruangah Bawipa ih hmaiah thiam co a si sawn. Kha a thupi em. Zumtu pawl nitin kan nunnak ih kan hman dingmi ho ko hi hruaitu pawl nunnak hi kan fehpi dingmi a si. Kawhhran ih hruaitu deacon upa lawng a si lo, pastor lawng a si lo, kha kan hruaitu. Innsungsang ah hruaitu kan si thluh ti kan theih a ṭul. Maw ke? A netnak ah, a paruknak te ah kan run bet lala ding. Daniel. Daniel nunnak. Hi pawl hi Baibal keimah tein research ka tuah ve ih, an tampi ve ko nain maw, ka duh hleice deuh kan ti ding hi a lar ih a cak ih hiti cangvaih thei pawl hi ka rak ngan ve mi a si. Cuih ruangah Baibal kha bung khat ka bun lo. Baibal ca dangdang ah zoh vivo a ṭul ve. Ke hitawkah kan zoh pei. Daniel cu hruaitu ṭha ropi a sinak san cu ziang a si? Pakhatnak te ah kan zumnak in thlacam nun a neih ruangah a si. Daniel kha cawisan a sinak. Hruaitu ropi an kalh rero nain Daniel bung 1 na zoh a si le khami a tel. Daniel bung 6 na von bih lala a si le ke ziang a run ti thlang. Nikhat ah voi thum Jerusalem lam thlir in thlacam ringring a si. A thup ten a khatawk ih umpi mi lakah thup te danglam te nun nei in Bawipa a pawl ringring ruangah phiarnak khal nasa takin a ton kha. Chintit kio saril rawng sungah khal thlak a um kha, cuih ah Pathian voi thum a pawlmi kha a lak hrimhrim lo tinak si. Cutin kan ti ruangah zumtu pawl hmuahhmuah cu thlacam nun an nei si, ziang an thi ding? No. Bawipa ih tirhmi an um. Khami Daniel thih hnu khalah, Daniel thuanthu hnuah zumtu dang pawl khal kha kio saril rawng lakah an thlak thotho, chintit pawl an eiter thluh, an ṭhet thluh thotho. Ziangah suan ih hum lo khal kan ti thei. Bawipa in thuhla a tan ih zohṭhim ding le cawn ding mi in pekmi pawl kha nang le kei in kan rak theithiam ringring ṭul. Baibal feh dan kha. Kha, curuangah thlacam cio cu ziangah saw in sawn lo. Bawipa amah ce, anih ce, ti vek tla kan ti tum cio si lo maw? Kha ti a si bik cuang lo maw? Ke a ṭha tuk kha. Cuih ruangah hitawkah Daniel cu thlacam nun a neih tuk ruangah hruaitu ropi ah Bawipa in a run tuah mai a si. Babilon khuapi hruaitu ah a vun ret mai a si, a va sunglawi ve. Tu sun ah nang le kei khal tuan khalah kan ti kha. Bawipa nih hmang lo ding, ka fim lo, ka thiam lo, ka thei lo, kan ti pang kei a duh lo, Bawipa ih duhmi a si lo. Bawipa rinsan awla a ti ṭheu kha. Saam 37:5 lamah tla si ta maw ti kha. Na lungthli tum a lo pe ding a ti kha, na ngah ding a ti kha. Bawipa rinsantu nupa pawl an mualpho dah lo ho khaw tuihsun ah. Mualpho rero cu Bawipa rinsan vek si, rinsan lo si, vek si, vek lo si pawl kha hman ding laklawh kha Bawipa in a thei lo si ding. Cuih vek pawl kha Bawipa in hmanrua ṭha si ṭheu lo. Bawipa cu amah pakhat lawng rinsan hi a duh ih, amah thla hnuai ih, amai dan hnuai ih, amai thu ih feh kerh ko ti kha Bawipa ih duhmi a si. Bawipa ih hmanrua ṭha an si ṭheu kha pawl kha. Cuih ruangah Daniel nunnak kan zoh a si le thlacam nun duhdawtmi u le nau pawl, hi kawhhran, kawhhran kan timi hi na pastor pa thlacamnak lawng si hlah seh. Na innsang ih thlacamnak lawng kha si ve hlah seh. Na personal, ka personal ih thlacamnak hi si hram seh. Kan zate nun ah khami in kan ṭan kei uh. Hlawhtlinnak, ṭhansonak kan ti hmaisa bik kan ralthuam ṭha bik cu thlacamnak hi a si. A thu kan thei lawng ti lo in a ti kha Jeim in a run au ve lel lo kha zo maw? Jeim bung 1 cang 22 ah. A thu kan thei lawng duhtawk si lo in tuahsuak kan tum kei uh a run ti kha. Si lo maw? Cuih ruangah thil ṭha, thil ṭha kan theimi hi vanlam pa dawr ih tuah thei dan ding kha sisin ding a si, tlan ding a si, feh ding a si. Cuih ruangah hi mi nunnak paruk tampi 14 lai ka nei nain paruk lawng ka run sim si. Paruk hi kan tawk cia. Hnakum a kim thlang ding, hnakum le paruk kan run ti lala leh ding. Khati tete kan run zep ding. Te, cuih ruangah hruaitu kan thupit zia le hruaitu ropi, hruaitu hminthang pawl kan ti ṭheumi pawl, ziang vek si ti, ai, a va sunglawi va ropi ve kan ti kha. Ziang tin hna an ṭuan ih ziang ti tein an rak um. A dang te thianhlimnak te ziang an nei ti kan theipi nawn lo. An ropitnak langnak ding kha a hram pawl kan rak hawl thiam nawn le an par thlang tikah kan rung mang bang. Ti, cuih ruangah tuihsun ah hruaitu ṭha kan si theinak dingah a pakhatnak cu ziang a si ti le zumnak kan neih a ṭul, a pahnihnak ah tangdornak kan neih a ṭul ih, a pathumnak ah ralṭhatnak kan fehpi a ṭul, a palinak ah thuawih nun kan neih a ṭul ih, a panganak ah mi zawnruahnak thinlung ṭha kan neih a ṭul ih, a paruknak ah thlacam nun kan neih a ṭul. Hi paruk kan neih a si ahcun Bawipa in hman thei lomi a nei lo. Na beidong hlah, thla na cammi kha na ngah lo a si, tawp hlah. Na tawp zik na thei a si le, Bawipa tu lawng ka ṭan sim sal aw, na ṭan in ṭan sal aw kha tawkah Bawipa in a lo answer rori ding. A thu ah famkim ringringtu amah a si. A thu ṭhawn dah lotu tla amah lawng a si. Cu pa kha na biak diktak a si le, na fuh hlan lo kha na camkel te khal cam aw. Kum 3 khal siseh, kei ka lo sim zo kha. Keimah ih nunnak ah ka nu le ka pa kum 18 sung thlacammi pa ka si. Pathian duhdawtnak ka co hnu khalah tulai ṭong in zuva thotho pa ka si. Curuangah nasa tak ih Pathian hremnak ka tong. Hi rundamnak thusual thu kan run rel le mal lai ka run rawi reh phahphah ṭheu ding. Tampi thazaang na ngah thei, nangmah na nunnak khalah Bawipa a thar in lo tham ve thei. Cuih ruangah Bawipa ih hnen ih thukammi kan neimi hi pelh men lo in a rat hlan lo, kan ngah hlan lo te kha thinsau zet le tumruh zetin kan hngak pei uh timi te kha kan sim thei tawk sisehla, tuihsun ih hruaitu hlawhtling pawl nunnak ih kan simmi Pa Pathian in kan zate nunram ah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.